Bharatiya Janata Party o phai haphainai kwtal no chwng khabai kubai lamsogo. Chini Bharatiya Janata Party phai haphainai chwng joto borok no khabai kubai lamsogo. Chini BJP haphainai chini tabuk borok no chwng khabai kubai lamsogo. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Modi ji chintadhara gram pahare soriye din. Soriye din, soriye din. Modi ji chintadhara gram pahare soriye din. Soriye din, soriye din. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. PK madam. Jindabad. PK madam. Jindabad. PK madam. Jindabad. Bwswk family? Sorry. 11 family ni 32 voter. Tini 11 family 32 voter. Bo booth number? 55 booth, jagani bumung? Ispilak. 11 family ni 32 voter. Ispilak ni Shakti Kendro ni wngwi Tipra Motha tei Congress khainai rok borok tini chini BJP bana o romphaikha. Chwng borokno khabai khukbai lamsogo. Chwng saimano tabok sara Bharat borso ni loge loge o Tripura o bahaino rajniti ni chetona chengsakha. O Tripura hano unnoti tei bikas khainani bagwi, bikosito Bharat o Tripura no bikosito khainani bagwi, Modi je super state Tripura swnani bagwi je boni mission, boni naharmani vision, abono chwng joto success khainani bagwi sal brung brung no kami kami amchai amchai o tabok Modi ni hawa o ba Modi ni banner o joto chwng phai malai tongo tei joining khlai tongmani chwng nugo. Aboni bagwino Tripura hasteni joto lukurokno koboknai jora tongsani jotono Modi ni hamarigo bacharwkdi, Modi ni hamari narwkdi. Chini borok bosongrok kwbangma tabukbo confuse tongkho. Nirokno kaisano srai srai khe sanai. Jara chini borok bosong tabuk Tipra Motha hwnwi lama koroi tongnai, CPM hwnwi lama koroi tongnai, Congress hwnwi tabukbo tongnai rokno. Nirokno jotono sago Tripura no unnoti naikhe, unnoti ni sikor borok bo yarwng borok bo abono naidi. Borok bo yarwng, yarwng Delhi sarkar Tripura no chalogo. Delhi sarkar tabuk, Delhi sarkar Modi ni netritadin tabuk o Bharat borso choloi tongo. A jagani hamari no chwng mananai. Tei o Modi no karwi tabuk kuno party ba kuno leadership Bharat borso no chalokmani ba Tripura no control khaimani kebo kwrwi. Aboni bagwino nirok lama ta korodi, Tipra Motha o nirok thang khang khe. Hamjakma kwplwng, mwnwima kwplwng nirok thangwi thang, twlangwi thangnai. Phiyaba mwktwi kwplwng, naslemung kwplwng bai se Tipra Motha ni nirok kiphilwi ma phainai. Aboni bagwino kwbangma borok rok tabuk sikha je Tipra Motha bo thamsa thamsa hwnle thango, phiyaba aro kaklaimung simi si mano. Tipra Motha ni bisingtwi chini dopha kaklaikha, Tipra Motha ni bisingtwi chini dopha nasle laikha. Tipra Motha ni bisingtwi sak bai sak bulai toklai, rubber bagan soksalai, a bithi ralai, aborokno simi si chwng culture swrwngo. Jeta chini culture o kwrwi, chini takhuk bukhuk hamjaklaimung, kwthalaimung, abo se chini culture. Modi naigo, joto hamjaklaimung bai, kwthalaimung bai, Sangh Paribar Party, Rashtrabadi Party si BJP party. Aboni bagwino Tipra Motha ni bisingtwi chini borok je nasle laimung, kaklaimung, bulaimung, walaimung, abono je hamjakya rok, borok Tipra Motha yakarwi, borok BJP o bana romo. Kwbangma borok tabuk bo borok bwkha o musuk tongo, takhuk bai takhuk walaina musuk ya, dopha bai dopha walaina musuk ya, hai phano borok yok ya kho, baksa buksu tongwi ma tongkho, borok twrwk twrwk khe joto phai tongo. Aboni bagwi kobogo jorani bisingo dopha hamnani, Bharat borso Modi chalok tongo, Modi ni bisingtwi hamari narwkgani, Tripura no super state swnamnani hwnkha khe Modi ni yak ma romnai, karon Modi no karwi o Bharat borso ba Tripura hano chalok manai kwrwi, rwmanai bo si. Nwng sannai si, phiya sannai si nwng kebengwi tongkhe, Modi bai walai tongkhe, nini kwpal bata keplenai. Aboni bagwino hamari kwplwng nanani khe Modi no rwma phainai. Tini oroni o je phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. BJP o kuno kwtal kwcham hwnwi kwrwi je phainai, borokno chwng khabai khubai lamsogo. Sudu flag romwi phaikhe simi BJP wngkha haya kho. BJP ni adorsho bwswk broad mind. Nwng entry online o porjonto, nwng online o porjonto, tamo sinai social media ni bisingtwi, media ni bisingtwi, electronic jug ni bisingtwi, technology jug ni bisingtwi, internet ni jug ni bisingtwi porjonto BJP o join khlai mano. Aboni bagwi chwng tini oroni o chwng, tamo hinai flag romwi join khainai rokno bo khabai khukbai lamsogo, omo hai khe sal brwng brwngo chini BJP ni adorsho o Bharat borso no chwng teibo kuchuk khaithani go, Tripura hano kuchuk khainani bagwi, Tripura hani borok wngwi Tripura no chwng teibo kwrak khainani bagwi kami kami amchaigo hamari kwplwng chwngsa sana lainani bagwi tini no join. Jotono hambai, Modi ji long live, Bharat Mata ki jai, Bonde Mataram, Jai Hind, Tripura Pradesh ba Tripura BJP zindabad. Hambai.